Xibuku xa Ndandidilo, sura di 12 akunungu vavilela Abrahamu. Pele akunungu vazadila Abrahamu kuti ntioche nchilambo mwenu nimbuleche ulongo wenu ni nyumba ja baba wenu njawule nchilambo cha chinananjirye chinji ntenda kuva lukotyo lwe kulungwa ni chinji mpa upile dina dyenu dichiva dya lumbidi ni chinchiva vaupile chinja vaupile vachachimpa upile chinja alweza vachachinnweza kutyochela mukwenu ngotyo lyose syapa chilambo chapazi sichiva sya upile. Abrahamu vatyozile mpeleye vatitepa kwalamula akunungu na Luti vapite nawo. Abrahamu vakoteya kama 15 65 pa vatyokaga kunzinda wa ku Harani. Vajigele vankwa wa Sarai, Aluti mwipa gwawo, ipanji yose ya vazungaga, na achikapo olo vazumile kunzinda wa ku Harani, ni vapite kuchilambo cha ku Kenani. Ni kwele vaiche. Abrahamu vajombwe eche chilambo mpaka kumalo gachitela che kulungwa cha Moreni, kunzinda wa ku Shekeni. Jelenda avijo valamaga achina Kenani nchilambomo. Akunungu vakobochele kwa Abrahamu. Vazadile kuti mibeleko jenu chinjijipa chilambochi. Abrahamu vatawele mimba dije kutendera sadaka ja kwa akunungu pamalo gagogo gavakobocheleego. Pele vajendele chele kulunga makumatumbi gakungopoko dyuva kwa nzinda wa ku Beteli. Kwele vatawile mazakaza gawo. Kundilo dyuva kwa Beteli ni kungopoko dyuva kwa nzinda wa Ayayi. Pele zoni vatawile mimba dije kutendera sadaka ja kwa akunungu ni vadizazile dina dya akunungu. Abrahamu soni vatyozile ni valunge me kuchilanga lya cha ku Negebi.